Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung sampun mutusang antuk ngandegang pembelajaran tatap muka, PTM, kantos kewijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM, darurat kapuputang. Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta nugesang, pamargin parikrama widang pendidikan salami PPKM darurat pacang kalaksanayang antuk daring kantos tanggal 20 Juli. Paiketan dane kantun nguratiang indik program vaksinasi majeng anak alit sane mayusa 12 kantos 17 warsa. Bupati Giri Prasta taler mapangapti majeng para yayah rena wiadin wali murid mastikayang kesehatan tur maning keselamatan siswa. Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Badung sujatinnyane sampun ngrancang antuk nglaksanayang pembelajaran tatap muka majeng siswa pamekas ring Sekolah Zona Hijau sawewengkon Kecamatan Petang. Ngandegang galah pamargin PTM watesnyane durung kajantenang, artosnyane kantun nyantosang kahanan mawali degdeg, saha anut ring panglimbakan pandemi COVID-19. Sekolah kauningin sampun mataki-taki sajeroning nyanggra pamargin PTM, ngawit saking negepin becik prokes ring sekolah, vaksinasi guru miwah staf sekolah saha sane lianan. Karencanayang sadurungnyane PTM ring sekolah sawewengkon Kecamatan Petang, kautamayang ring zona hijau miwah kuning. Pat prade sida mamargi antar raris kalanturang ring kecamatan sane ngranjing zona hijau miwah kuning. Bali Post nguningayang.